Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, паза пір кӧрігні пазох изере пасчам, тема хоостыра: ноға мин Хан Тигірге улуғ хайығ салчам. Хайығ нимес, улуғ хайығ салчам. Ноға мин Хан Тигірні кӱстенчем ӱгренерге, нименең ол палғалыстығ, аны чоохтап пирерге сағынчам. Ну, пурнада мин мында, кӧрімге алза, Тенгри теен мындағ халых чон ӧмезін кӧзітчем, я, Фейсбукта аймах пасха чӧрістер, сағыстар пар, и Хан Тигірге чайалған андағ мындағ ӧмелер иледе. И оларның пірсі пу, я, Тенгри мында хайдағ-да, ну, мында нимес амох, ну, пір сӧснең чоохтаза, Хан Тигірдеңер пар ӱнетін андағ оңнағлар, пілістер, кізілер кӱстенчелер хайди-да аны прай піліп аларға, нимедір ол Хан Тигір, я. Аның оңдайларын, я, кӧріңер, Великие тюрки, я, Дети Тенгри, я. И Казахстанда, Хырғыс чирінде, аймахта, пасха чирде кӱстенчелер чоохтирға, я, піс тюрктер, илбек тюрктер, Хан Тигірнің піс, ол пістің чозахтарыбыс, я, піс Хан Тигірнің палаларыбыс. Анаң кӱстенчелер ол Хан Тигірні айландырып аларға киртініске, религия ит парчалар, я. Ну, сынап чоохтаза, минің ол Хан Тигірдең религия иткені минің кӧңніме кірбинче. Азынада чоохтапчам сағам ох. Пістің дее хакастарның аразында парлар тенгрианнар тіп аданчатхан кізілер, я. Ну, тенгри сӧстең тузаланчалар, я. Мин дее тенгри сӧстең тузаланчам. Теңір теен сӧстең ол сыххан, я, тюрк сӧзі. Че нименең минің сағызым палғалыстығ? Мин піди сағынчам. Кізі хайдағ-да нимені пілерге итсе, ол аны кӱстенче пілерге сын оңдайынаң. Кізі чой оңдайынаң пілерге сағынминча, я. Сын оңдайынаң пілерге сағынча. Чойны кізінің, аның пілҷең нимезі чоғыл, я. Ол алахтырыс, ол алахтырыс. А чой сын, сын ниме ол, хаҷан даа сын. Кізі тӧстеглерге одырыпса, сын тӧстеге одырыпса, кізі хаҷан даа пілче, позының чуртазын орта пӱдірерге, я, позының сағызын орта сағындырарға ӱгретче. Аннаңар даа сынны кізі сыбыра тілепче. Мин дее идӧк тілепчем парча нименің тӧстеглерін. Парча нименің тӧстеглері Хан Тигір. Хан Тигірнең артыхти паза пір дее ниме чоғыл. Піс прайзыбыс Хан Тигір хойнындазыбыс, я. Ол пастағы сағыс, мин сӱрісчем пілісті, мин киртіністі сӱріспинчем, мағаа піліс кирек. Кізі киртінче аймах пасха, худайларға пасчалар, паза, ну, нимелерге, тастарға пасчалар, ну, нимеге дее кізі пазыр, ағастарға пасчалар, я, суғларға пасчалар. Мағаа пазырынҷаң, пазынҷаң, пас индірҷең киртініс, вот мин андағ ниме тілебинчем. Мағаа кирек піліс. Орта ниме, сын ниме, я. Ам кӧріңер, ол пастағы сағыс, ікінҷізі, мин пас парчам кибелістіг медиароман теен нимені, я, мында кӧзіт парчам. И кибелістіг медиароман хоостыра мағаа хайди-да сын пілістің оңдайларын, я, Хан Тигір чолахтарын хайди-да істезіп кӧріп, я, аны хайди-да чарлабызар сағыс пар кибелістіг романда. Эстетика саринаң хайди тіпчелер. Я, мағаа ол хайди даа итпезге кирек, я, Хан Тигірнің сын чозағын чоохтап пирерге сын оңдайынаң кибеліс пастыра. Аннаңар даа мағаа хайди даа пілерге кирек Хан Тигірнің. Кемге мин тӧстенчем? Пілістіг, мин физик нимеспін, я. Че мин тілеп сыххам интернетте информация, физиктерді, аймах пасха физиктерді искем, анзын-мынзын чоохтапчалар, эфирдеңер чоохтапчалар, анзын-мынзын, я, анаң тоғас парғам Виктор Катющикке. Ноға Виктор Катющик пасхазы нимес? Ал піди мині тартып алған хайын. Чир тіпче, ол тартпинча, ол сығара ітче. Хайди чир тартпинча? Пісті прай чирде ӱгрет салған Ньютонның, я, земное притяжение, орыстап чізе. Ал че чоғыл земное притяжение. Есть, земля выталкивает. Хайди дее сығара ітче. А ноға піс прайзын аңдарыл парчабыс? И ол харабысха чыл сағыс, мин аны киліп исхенде, килгем не пу каналға, табылғам. А мин науканаң кӧмес айғасхан кізізім, мин пілчем, нимедір ол наука. Я, ол мында чоохтапча наука, научный методтаңар. Мин аны истіп, анаң прай каналды харабысха чыл. Хайди прай нимені толдыразынаң чоохтапча. Сын оңдайынаң мин искем научный метод, апгрейд мозга, и прай пасха нимелерді исхенде, я, анаң сизін алғам. Виктор Катющик сын иптіг, толдыра оңдайынаң орта нимені чоохтапчатхан кізі. Анаң артых логиканы мин амға читіре пірдеезінең кӧрбеем. Наука че пілісті хандыра толдыразынаң чоохтапча. Піди ам орынчам. Аның пар позының LiveJournal ол проекті позының нимезі, мында аның тоғызы, наукаҷы тоғызы, кӧрібізерге чарир, я, ниме, ол монографиязын, Хан Тигірдеңер монографиязын мында пар, и ол аны ниме. Мында хайда-да ссылкалар поларға кирек, мин ам хазырбассым прай. Ниме, ну, кирек полза, табылзар, я. Че мин исхам аның нимелерін, ютубтағы каналдағы материалларды чізе. Я, анаң піл полғам, Виктор Катющиктің артых Хан Тигірні пірдеезі пілбинче. Мин 3 чыл искем Виктор Катющиктің лекцияларын. Физикаҷа Хан Тигірдеңер оңнап полғам, нимедір ол холай пространство теені, мин аны тадарлап холай тіпчем, нимедір ол хатығлас, нимедір ол материя, амғы туста, ну, материя теен оңнағны. И мин піл полғам, сын піліс наукаҷа хоостыра оңнаныс мында Викторнаң артых амға читіре пірдеезі пілбинче. Мин чоохтапчам Хан Тигірдеңер, Хан Тигірді Викторнаң артых пірдеезі пілбинче. Америкадағы Гарвардский университеттердің физиктерін искем, англия тілінең оларның анда тілбестіглер пар, хайди олар опыттар ит парчалар, иди Хан Тигірдеңер чоохтап парчалар анда. Хокингтің тоғыстарын хығырғам. Ол Хокингтің, ол распиаренный Хокингті чізе прай ол Хан Тигірні. Аны хығыр кӧргем, алҷастанчатхан кӧр полғам, я, Виктор Катющиктің соонда. Анаң Ньютонның законнарының тӧстеглерін кӧріп, анаң Ломоносовтың нимезін, письмозын кӧргем. Эйлерға ӱнетін пічік пар, я, мында Катющик аны чоохтабохча, мин ол пічікті ӱнетін хығырғам, хайди Ломоносов аргументировать полча, ниме, Ньютонның тоғыры, чоохтирға кирек, я. Ньютонның тоғыры Ломоносов 200 чыл мының алнындох орта чоохтап пирген Хан Тигірнің оңдайларына. Ол тіпче, прай ниме сығара ідізіг киректір. Тартылза, удур-тӧдір тартса, орыстап чоохтаза, движение чох полар, хыймыранғаны чох полар. Ол прай Хан Тигірнің оңнағларын хыймыраныс пастыра чоохтап пирген, ол анда химия нимелері хоостыра, оңнағлары хоостыра. Ломоносов 200 чыл мының алнындох чоохтаан ол идеяны. Катющик ол нимені пӱӱнгі туста толдыразынаң хаптырып, прай саринаң иптеп пирген наука саринаң. Аннаңар мин вот пу ӱгрен парчам Хан Тигір кирегін, я, сын сағыс хоостыра, наука хоостыра тирге кирек, я. Сын сағыс хоостыра, сын тӧстеглер, сын чозахтар. Сағыс пар ла, кем сынап Хан Тигірні ӱгренерге сағынча, сын оңдайынаң космоста, я. Истіңер Катющикті. Паза пір мындағ ӱндезіг полар, ну, комментарий орыснаң чоохтаза. Кем Катющикті піл полбаан, ну, пурунда сағар піл полбазар, я, пілерге кирек чоғыл сілерге андағды, я. Катющиктің тоғыр ползар, аның сағызына чараспинчазар, ну, андағда науканаң айғаспаңар. Сірерге науканаң айғазарға чарабас, ноға. Наука оңдайынҷа, я, кізі пір ле оңдайнаң сағынча. Наукада ікі, ӱс, пис оңдайлар чоғыл. Сын піліс хаҷан даа пір ле оңдайлығ. Анда таластар чоғыл. Сағын полчатхан кізілер наукада хаҷан даа пір оңдайнаң сағынчалар. Прайзы пір оңдайнаң. Ниме теені пір оңдайнаң? Кӧрімге алза, чир тоғылах. Ам пӱӱнгі туста пірдеезі ікінҷілебинче чир квадратный тіп алып, мындағ блин осхас чалбах мындағ ниме, я. Ол тоғылах. Пірдеезі ікінҷілебинче, сомнарнаң суурчалар, я. Прайзы пілче, ол пір оңдайлығ піліс, ол пір ле оңдай, чир тоғылах. Чирнің паза оңдайы чоғыл. Піліс хаҷан даа идӧк пір ле оңдайлығ. Хан Тигір хаҷан даа пір ле оңдайлығ. Аның аймахтары чоғыл, ол пір ле оңдайлығ. Че хаҷан кізілер нымах салысхазалар, Хан Тигір пірсі піди тіпсіхче, ікінҷізі таласхча, ӱзінҷізі пазох хайдағ-да сағысча, тіпчелер, ана тіпчелер. Вот в споре рождается истина, талазығда сын тӧребинче хаҷан даа. Алҷастанчатхан кізі нинҷе дее талазар, ол хаҷан даа піл полбас, я. А орта сағынчатхан кізі ол хаҷан даа аргументтернең чоохтапча. Аргументтер. Ниме ол піліс, я. И Катющик чоохтапча, мин кӧрігде ӱнетін ас салғам, я, ниме теені піліс, паза піліс оңдайлары, орыстап чоохтаза, наука, научный метод. Кӧбізі сағынчалар, научный учреждениеде тоғынып, науканаң айғасчалар тіп сағынчалар. Чох, ол андағ нимес. И Катющик мында аны хандыра мындағ, амох кӧріг пар, я, ну, анаң образованные дуры тіп адап салған олар. Ну, пілістіг, я, кем ӱгренген, постарын хыйғаға сананчалар, олар изі чолынза, иди посты чізе образованные дуры, я. Олар алығлы полғаннар пілістерді, я, ниме, университеттер, тоозылып полғаннар академиктер, академиктер. Я, олар, ниме, мировоззрение образованные дуры. Хандыра кӧріг, я, пидамох. 24. Часа нежности. Мында мох реклама парча, мох тохтаңар. С дневным и ночным кремом «Бархатные ручки». Ниме, и хандыра чоохтапча, хайди кізі алҷастанча университетте тоосхан кізілер, физика науканың докторлары. Кӧп-кӧп ол сылтағларны кӧріп, ол хайди алҷастанча кӧріп, логика хоостыра прай, прай чоохтапча. Ол хандыра чоохтап пирген, хайди Эйнштейн алҷастанча. Прай хандыра. Вот. Пидам орысчам пу табанға чуртапча ол Ағбанда, Хакасияда, мин нимеге хайхаам, Ағбанда чуртапчатхан кізі полтыр. Ол нимені мин піл полғанда, уламох морсысхам, пістің Хакасияда андағ кізі чуртапча. А кӧбізі аны піл полбинчалар. Ну, піл полған кізіге, ну, хайди тізең, я. Сағызы читіре тоғын полбинча. Че, алғыс ползын, кем кӧрген, хайди дее Хан Тигірні пілігі сағынчатхан кізі ползар, я, толдыра оңдайына пілігі сағынчазар, хайди дее кӧріңер Катюшктың каналын. Аннаң артых пазох хати чоохтапчам, Хан Тигірні пірдеезі пілбинче. Че, алғыс ползын кӧрген ӱчӱн, сірернең хада полған Сибдей Том.